Jangmipo chiklo niphai hini arni Karbi Anglong along India Alliance pen MLA kachepatedun bangpho apharman Leader Opposition Party Rahul Gandhi Hanjanglangso pathu aklam along vangsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A ke Congress le chari longlote kepachun pilo pu lamchak kipitekang. MLA election kilik arni nangtebok bomsi prekjam rat chari asong atum penta rat ameipi kepadopon asonsi Indian Alliance mate Congress lapen APHLC pen pajirpolo. Labangso pajirpo arat ameipi mate Karbi Anglong along MLA anghoi inghoi pho apharman Jangmipo chiklo niphai hini arni Hanjanglangso pathu aklam along Leader Opposition Party Rahul Gandhi lapen Gaurav Gogoi sitame vang pen ke-ongdung avote pen kachepahaiponji aphan rat athengno ason ason alamthe lamchak chechak tekang. Halapu Rahul Gandhi pen rat ameipi along lamthe kejaipon ke Congress sorkar jongsi kechari longlo pulote Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat ajir dingklui pen kehang Article 244A ke pachunvekpo. Lapen Karbi Anglong along company aphan kipi anta khang lapu pusi lamchak chipitekang. अब मैं आपको दो तीन गारंटी देना चाहता हूं। सबसे पहले आपके सामने सबसे बड़ी मुश्किल जो 244A, जो 244A implement नहीं हो रहा है। मैं आपको स्टेज से कह रहा हूं कि जैसे ही हमारी यहां सरकार आएगी, आपका 244A implement होगा। और जो आपका हक है, वो आपको मिलेगा। आपका जो पावर मिलना चाहिए, वो आपको मिलेगा। आपकी जो आइडेंटिटी है, आपकी जो आइडेंटिटी है, ये जो आपकी आइडेंटिटी है, इसका पूरा का पूरा प्रोटेक्शन होगा और 244A यहां पे इंप्लीमेंट होगा। Anparta APCC meiphu Gaurav Gogoi pen sitame rat athengno kaningjepon ke BJP asorkar kedobom ajoksi Sixth Schedule sitame ajakong pabopdetlo. Lasi puthot Congress lapen Alliance aphan nangpahailo pulote Karbi Anglong Sixth Schedule ajakong aphrang atengsi pangtangponthupo. Mate kangbotang ajakong anta vanthupo. Lapen Article 244A ke pachunvekpo. Athe ilitum asongjapo Rahul Gandhi ta ningje tekanglo. Lasi alangli ke kaningje lote akam ta paplengvekji pusi ningjepon. Halapu so-arlo atum aphan sitame achiklo jonvang tangka account along thappiji, old age pension, beha keklemji aphan keso kachelangji aphan pen chenglo prekjam scheme pen kerap pajirponji pusi lamchak pitekang. Karbi আংলঙৰ মানুহবোৰ বিচাৰে Article 244A। হয়নে নহয়? আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, এই গোটেই Sixth Schedule, Article 244A ক্ষমতা নাইকিয়া কৰি দিছপুৰৰ পৰা আপোনালোকক ৰুল কৰিবলৈ বিচাৰে, শাসন চলাবলৈ বিচাৰে। কাৰো লগত আলোচনা নকৰি প্ৰায় 50,000 বিঘা, মোৰ নলেজত যিমান আছে, 50,000 বিঘা, 12,000 acres of land has been given to Adani, Ambani and Patanjali of Sixth Schedule land, of tribal land. আজি ইয়াৰ ওপৰত এনকুৱাৰী হ'ব লাগে নে নালাগে? এনকুৱাৰী হ'ব লাগে নে নালাগে? আজি আমিও চাবলৈ বিচাৰোঁ। Pini labangso vote kerek amei along LOP Rahul Gandhi, APCC meiphu Gaurav Gogoi, Bokajan LAC pen kethurdun abangphu Roton Engti, Diphu LAC pen kethurdun J.I. Kathar, Howraghat LAC pen Sanjeev Teron, Rongkhang pen Augustine Enghi, Amri pen Bikram Hanse lapen ke-ongdung 15,000 sose Congress lapen APHLC aphan kekroi arat atum chetongdun. Hilson Rongphar report, Karbi Anglong Live.